Nan dam ṭha hnga maw? October ning 24 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzing Chin mipi ah kan ruah dingmi cu pakhatnak ah atu lio CB chungtel CNO CNDF le CC chungtel CNA kan ti lai maw Hualngo karlak i theithiam lonak tlawmpal ruangah le buainak ruangah Falam Hakha timi tete a um. I Falam Hakha timi hi kan chim awk a si maw? Si lo. CNO CNDF supporter dihlak hi Falam Falam an si dih maw? Falam dihlak nih an support maw an dirkamh maw timi zong kha fianternak ka tuah lai. Falam mi Falam min hmang in Hakha kan domi le Hakha kan kah hna lai, kan do hna lai timi hi kan chim awk si maw timi kha fianternak ka van tuah lai pakhatnak ah. Pahnihnak ah MRO CDM Matu nih an tlaihmi hna Matupi peng fimcawnnak zung ṭuanvo ngeitu nu pathum an thlah ṭhan hna timi thawngpang ṭha kan theih. An rak tlaihmi hna an thlah ṭhan hna timi thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan van langhter te lai. Cun a pathumnak ah thawngpang ṭha kan theihmi cu Mandalay ramṭhen kahdohnak ah ralbawi Cawmin tel in sac 31 an thi. Minung pakua an thlah ṭhan hna timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang 33 an thi, 37 an thi ṭhan timi kha thawngpang kan theih kan theih i thawngpang ṭha kan ti ko la cu kan ral an si caah kan ral kan ral an si caah kan do i nuhrin covo kan chuttu Kawl miphun an si i kan domi hna si bantukin kan ral a simi cu kan ral Kan ral a simi cu an thi zongah i lawm ding si ko. Pathian sermi an si ve ko nain Pathian zummi zong si lo, zumtu zong an si caah kha kan ral an si ko caah an thi zong poi ka hei ti lem lo ke. Okay, anyway si ahcun thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin thawng ka chim pah cang caah kan YouTube channel hi subscribe tuah in rak kan bawm ve u. Subscribe tuah nan tuah ahcun notification ah YouTube kan chiahmi a lang lai i nanmah nih kawl hau lo tein nan ngaih khawh colh peng ve lai. Thawngpang Theipi nan duh ahcun subscribe tuah dingah kan van sawm hna. Ok, si ahcun pakhatnak ka lut hna lai. Falam pakhatnak ah tlangtar phun in ka van chiahmi cu Falam dihlak nih Hakha Thantlang an huat lo. An hua lo kan ti lam an huat lo. An do lo timi kha pakhatnak chim ka van duh. Falam dihlak nih Hakha Thantlang an do lo. Falam dihlak nih CNFA an do lo i Falam dihlak nih CC an do lo i Falam dihlak nih An unau, an laihritlai Hakha Thantlang an fua hna lo, an do hna lo. Asi ah teh Falam dihlak nih Hakha Thantlang an do hna lo cu zeiruang dah CNO CNDF hruaitu, zeiruang ah dah CNO CNDF advisor, zeiruang ah dah CNO CNDF supporter hna nih Hakha le Falam kong an chim an chim caan paoh ah Hakha le Falam minbun in huatnak thlaici an tu caan poah ah Falam min huat in min huap in an chim. Falam min chal in zeiruang dah an chim? Zeiruang dah Falam min cawi in Falam mipi min dihlak cawi in zeiruang dah Hakha Thantlang huatnak min thlaici an tu i an chim timi kha ka fianter lai. Atu ah 2021 2021 kum thong hi le kum 21 in sac ralhrang nih aana an tin in human right kan ngeimi nuhrin covo a kan chut. A kan chut i kan duh lo i Chin mipi tel chin in Kawlram hriamtlai le mipi nih Min Aung Hlaing le a ralkap pawl kan doh hna. Min Aung Hlaing le a ralkap pawl kan doh hna i Min Aung Hlaing le a ralkap dohnak ahcun kanmah Chin huap in chim selaw kan Chin ram chungah hriamtlai phu dang kan um cio hna. CB a um, ZRA um, CC an um. Rakhan e khi cu Damian si caah Damia khi cu amah te um rih ko hna sehla caan phak te duai ti ding si ko e. Damia Rakhan e kha cu Chin hriamtlai kan tel la lo i. Phu thum kan um hna i ZRA nih hin Hakha Thantlang CNFA an timi ka thei tuk lo. CNA tu cu ZRA cu an do bak, a dik an do bak. CNA lawng si lo CC ralkap cu ZRA nih an do bak. An donak ruang cu Min Aung Hlaing he an ṭangṭi caah a si. E ZRA nih CC ralkap an do CNA an do ko nain Hakha Thantlang timi min chal in an chim ka thei bal lo i. Hakha Thantlang Zomi nih kan i do hna lai. Zomi Revolution Army ZRA nih kan i do hna lai timi min an chim ka thei bal lo. CNA tu cu kan do lai an ti i an chim bantuk in CNA cu an do i an kaa tap ko. An kaa tak ko. Cu ve bantukin CB chungtel ah hin phuruk an si i Mindat Kanpetlet hei ti, cun Paletwa hei ti, Paletwa tel Falam hei ti, cun Tidim hei ti pawl nih, cun MDF Mara hei ti pawl nih zeitik hmanh ah PDF Zoland tel chih in Hakha Thantlang fuatnak an chim ka thei bal lo i Hakha Thantlang min cawi in dodalnak le challenge kan ti lai maw zuamcawhnak an chim ka thei bal lo. CNA tu cu CB nih cun kan hua an ti ve ko i an do ve ko. Kha cu CNA min chal in ka cu hei um ko sehlaw Zoland si ah MDM Mara an si ah Mindat an si ah Yomang phuai le pawl CB chungtel dang nih Hakha Thantlang min chal in Hakha Thantlang min bunh in kam hning karlak ah remlonak an chim le an phuan hruaitu hna ka thei hna lo i an hruaitu hna lawng si loin supporter zong nan chim ka thei lo. Asinain Chin Brotherhood chungtel a simi CNO CNDF Laimi a si komi Lai ka si ti zong a duh lomi hna nih Online chung fundraising an kawlnak bia an chim ah siseh, an supporter an si ah, an hruaitu an si ah, Hakha Thantlang chiatnak lawngte an chim tikah an chimmi chungah Falam min bunh in, Falam min cawi in, Falam, Falam aiawh in Hakha Thantlang fuatnak an chim. A dik lomi si hi. Falam mi chung, Falam mipi chungah hin CC a dirkamtu le Hakha Thantlang he daw cumak in a ummi, Hakha Thantlang he rem daw tein a cawlcangmi a ṭhudirmi Falam mipi ceilak an um. Hakha Thantlang a fuatu hna hi CNO CNDF hruaitu hna le CNO CNDF ralkap cheukhat thil sining a hngal lomi le CNO CNDF advisor pawl le CNO CNDF supporter le zahau dihlak si loin zahau cheukhat nih Hakha Thantlang hi an fua i an dodalmi si. I zahau cheukhat le CNO CNDF hruaitu hna le advisor le supporter hna nih Hakha Thantlang an fuat ruang in Falam minbun in bia an chim ding a si lo. Falam chung Falam mipi chungah 24 25 25 26 24 25 percent hrawng lawng nih CNO CNDF an ṭan ko cu an dirkam ko cu. Zoh u, Federation an kawl tikah Singapore, Malaysia hei ti Australia, US a ummi cheukhat pengtlang thinlung a ngeimi le CNO CNDF zahau thinlung cheukhat zahau dihlak zong an si lo cheukhat mu thinlung a ngeimi nih dawh tangka an thaw ko cu. A dang pawl nih cun fiang tuk. Hakha Thantlang nih a kan fuatnak le a kan donak pakhat hmanh a um lo timi an thei tuk. An hngal tuk. An hngal tuk lawng si loin dothlennak a tuahmi an si. Cun an policy zongah Hakha Thantlang ti si loin Chinland Council aa telmi pengtlang dihlak policy a dik ko tiin a pommi Falam mipi chungah tampi an um. Zakhat ah tahchunhnak ah 70 or 60% hrawng cu CC le a support mi le a dirkamtu an um. Hakha van zoh usila tu ah Falam mipi ceilak an um ko cu ta. Hakha mipi le Falam mipi an aa sik, an rem lo, an do timi online chung nan thei bal maw? Thei bal hlah. Hakha a ummi Falam le Hakha mipi le Thantlang mipi daw cumak te an ummi, rem te an ummi, Khrih ah unau kan si, Lai hritlai kan si, Chin unau kan si, one in cry, one in Chin timi lungthin an ngei. An a fiang. Ai hua ngam ding kan si lo timi an thei. I zeiruangah dah Hakha le Thantlang CNO CNDF hruaitu hna le supporter hna le advisor le zahau cheukhat nih an fuat ruangah Falam min bun in bia an chim. Falam mipi cheukhat Zakhat ah 30 hrawng ling pei CNO CNDF cu an support ko cu an dir ko an dirkam ko cu. A dang 70% or 60% cu CC a dirkamtu le CC le a ṭangmi an si. Ka mipi nih kan theih hau. Falam area chungah le Falam peng chungah hriamtlai phu tu ha van tuak law phu thum phu li an um. CNO CNDF an um. CDF Zangian an um. CDF Zangian ram Hualngo ram khi Falam peng ah nan chia caah hei chia ko selaw Falam peng ah Hualngo ram an um. Ngon CDF an um. Atu Ngon CDF nih CNO CNDF a dirpi maw? Dirpi hlah. Hualngo ram nih teh dirpi maw? Dirpi hlah. Zangian ram nih teh dirpi maw? Dirpi hlah. CNO CNDF a dirpitu zeidah an si? Pengtlang anmah Falam chung area le Falam peng ah a dirkamtu hi pengtlang hriamtlai ah an um lo. CDF chung ah an um lo. Mi Hualngo ram support tu za ah Falam mipi za ah 80 le 60 karlak an si i Ngawn le Zangian ram a support tu za ah 60 le 70 an si. CNO CNDF a support tu cu CB supporter le A supporter le anmah CNO CNDF nih a thluak an tlai kho deuhmi anmah zahau cheukhat lawngte kha dawr si ko cu. Khikha Chin mipi nih kan fian a hau. CNO CNDF ka fuat caah si lo, zahau ka fuat caah si lo, ka ral caah si lo. Hakha nih zei sualnak ngei an ngei lo, palhnak an ngei lomi. Nizaan ah Pu Ngun Hlei Thang biachimnak kha nan theih ko. Anih kha US ah a ummi si ti tiin ka theih i CNO CNF advisor pakhat a si. Reverend pakhat zong a si, Pathian rianṭuan a si, pastor rian zong ṭuan i biakinn ah thlarau bia mipi a cawnpiaktu thawngṭha chimtu pakhat a si. Thawngṭha pakhat a chimtu nih Hakha le Falam vawlei dong tiang kan i do lai, kan i kap lai an ti. Falam timi min chim ding si lo. Hakha le CNO kan i do taktak lai ti a chim duh ko ahcun Hakha le CNO CNDF le Zahau cheukhat kan i do lai ti seh. An lei ah ṭangmi an um lo. Falam mipi dihlak an ṭang lo. Falam mipi chungah 30 hrawnghrang 30% hrawng lawng dawh CNO CNDF an support ko cu. Hualngo ram zong zahau ram an si an ti, Ngawn zong zahau ram an ti, zeizong vialte khi zahau ram an ti, a si kho lomi si. Zahau ram cu leilet in khi uh, Tibual, Tibual lei khi atu Zahau tlang, Zahau tlang le Tibual karlak Tibual van phak lai ka khua pakhat um. Thinghual ti si rua ka ti. Mah Thinghual tiang khi Thinghual Thinghual phak hlan tiang lawng khi Zahau tlang si. Khua li khua nga lawng pen si ko cu tlawmte leilet in. Saṭawm in Hualngo ram tiang CNO CNDF supporter khuathlir lawng ah pei tlawmpal an um ko cu. Khuathlir le khuathlir lawng ah pei tlawmpal an um ko cu. Cun khuathlir le all all recorder kan ti la maw? Ka ah khin tlawmpal an um. A dang cu kanmah Chinram chung an um ṭung lo. Laitlang an um ṭung lo. Hmundang ka dang khoika dah an umnak um. Ngawn Ngawn chungah tlawmpal na tel. Ngawn si Ngawn chungah Ngawn ram chungah khin Ngawn ngam chungah khi tlawmpal na tel. E Ngawn CDF zong an dir ve mah tein CNO CNDF han pehtlai lo. E zeidah chim ka van duh ti ahcun Hakha le Thantlang fuat ruang i dodalnak tuah duh ruang le challenge tuah duh ruangah Falam min bunh in chim ding si lo. Falam mipi dihlak nih Hakha an fua lo, Thantlang fua lo, an do lo. CNA zong Hakha ta si lo, miphun kip i cawmi hriamtlai phu dirmi National Army an si. CNA ah Falam an, an um, Hakha Thantlang an um, Mindat, Kanpalet, Matu, Mara, Lautu, Zotung, Ngawn, Hualngo, pengtlang kip CNA an a caw i an um. CNA pengtlang CNA khi tahchun ah Hakha Thantlang ta siseh la Hakha CDF dir hau ṭung lo. Thantlang CDF dir hau ṭung lo. Zophei CDF dir hau ṭung lo, Lautu CDF dir hau ṭung lo. Hakha ta si ahcun zia Hakha ta a si lo. CNA cu National Chin National Army an si i Nation Chinram kan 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 ralkap an si timi CDF Hakha nih an fiang, Thantlang nih an fiang, mi Chin mipi nih an fian caah dawh pengtlang hriamtlai an dirnak hin si cu. CNA hi Hakha Thantlang ta si ti thei hna sehlaw an a pong nemam lo, an a fuan nemam lo. CNA cu Chin mipi kan army an si, kan ralkap an si timi an a fiang caah CDF Hakha Thantlang te pawl an dirmi si. Khakha mipi zong nan tuak ding si. Acu si loin Pu Ngu Hlei Thang te pawl, Pu Peter Thang te pawl, Yaw Mang te pawl, Salai Thamin Thun te pawl nih CNA cu Hakha Thantlang ta si tiin mipi an hlen hna cu. Hakha Thantlang ta siseh law Hakha CDF dir hau lo, Thantlang CDF dir hau lo. Khakha mipi nan fian a hau timi zong kha tuzing ah vun chim chih ka duhmi a si i Falam le Hakha min chal in CNO CNDF hruaitu le advisor le supporter pawl nih bia rak kan chimpiak ti hlah u zangfah tein. Hakha le Thantlang Hakha Thantlang le Falam karlak huatnak thlaici rak kan tuhpiak hlah u. Kan duh lo. Falam kan unau an si. Kan Laihritlai an si. Taksa zong unau, Khrih ah zong pakhat kan si. Hakha Thantlang le Falam kan hua hna lo. Hakha zong an si kho tuk in Falam mipi an bawm ko hna, dirkam ko hna. Inn le lo an welcome hna. Duh pawn um tak ko hna. Falam nan si ti hlei an hua hna lo. Remlonak Falam zong nih Hakha nan si ti ruang huat hna lo. An a daw ko, dawt cu cak in um ko. Nanmah hruaitu pawl ziaza ṭhat lo ruangah khan Hakha le Falam zong na kan huatter timi si. Cu hlan Delhi ka um lio zongah Zahau zong hawikom ka ngei. Siam Laizo zong ka ngei a tampi. Delhi kum le Falam hawikom tam tuk ka ngei. Asinain ka le politics ah ka lut i hruaitu pawl ruangah Falam Hakha na kan huatter dih. Ha Falam dihlak an si lo. Hakha nih Falam kan fua hna lo. Thantlang zong nih kan fua hna lo. Thantlang pa ka si. Ka fua lo Falam. Asinain an hruaitu pawl lungthin dik lomi le devil spirit an chuakmi khi ka hua le si. Atu kan CC hruaitu hna nih Falam kan fua hna timi bia kaa khat an chim bal maw? Vawlei dong tiang Falam le Hakha Thantlang le Falam kan do lai timi CC hruaitu nan chim bal maw? Chim bal hlah. Cu si loin mah zahau cheukhat le CNO CNDF supporter le ralkap le hruaitu cheukhat nih Hakha Thantlang fuat ruangah Falam mipi nih kan fuat hna, kan rem hna lo ti phun i bia chim kha a phung zong si lo. Mimawl rian an si, mifim rian si lo timi kha tuziang fak nawn chim chih ka van duh i mipi zong nih Falam le Hakha kan fua lo. CNO CNDF le CNO CNDF supporter cheukhat le advisor le zahau cheukhat nih Hakha Thantlang an fuat ruangah Falam mipi min cawi in bia an chimmi le an phuanmi si timi kha chimchih ka van duhmi a si. Mah hi biadik a si caah biadik ka chim ruangah ka domi le ka fuami nung seh nanmah nawl. Biadik cu ka chim peng fawn lai timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. A pahnihnak ka lut hna lai. MRO, MRO CDF Matupi nih an tlaimi hna Matupi peng fimcawnnak zung ṭuanvo ngeitu pathum, nu pathum an thlah ṭhan hna timi thawngpang an theih. Hi hna pathum hi a hlan ah sullam ngei loin sac ralhrang bantuk nakin a ṭihnung deuhmi Rakhine ei nih an rak tlaihmi hna an si. Thil sining tanglei kan van zoh tu hna lai. Chinram Matupi peng fimcawnnak zung Board of Education Matupi Township ṭuanvo ngeitu nu pathum cu Chin Brotherhood chungtel MRO, MROCD Matupi nih October ni 13 ah an rak tlaih hna i October ni 18 ah khan an thlah ṭhan hna kong Matupi thonglaknak hrampi nih an chim. October 15 zing ah khan MROCD Matupi nih Matupi peng fimcawnnak zung ṭuanvo ngeitu a simi hna Sayamah New Happy Sayamah A Shaw le Sayamah Naomi tiin an dihlak phone minung pathum an tlaih hna hi a si i Hi kong he pehtlai in Chin mi dihlak nih MRO CDM tupi an mawhchiat ngai hna hnu ah October ni 18 ah khan an dihlak in an thlah ṭhan hna tiah theih a si. MRO, MRO CDM Matupi nih hin an, an umnak inn ah luhhnawh in an kawl hmasa hna. Inn in an um hna lo ruangah an rianṭuannak zung ah an va tlaih hna i motor in an kalpi hna. An chungkhar hna zong nih zeiruangah atu bantuk in an tlaih hna tiah an hngal kho rih lo. Hi kong he pehtlai in MRO Matupi nih thawng an thanmi zong a um rih lo tiah tlaih a tongmi hna he naihniam in a ummi nih an rak chim. Matupi peng fimcawnnak zung Board of Education Matupi Township hi sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah CDM cozah rianṭuantu hna nih an dirmi cozah zung pakhat a si i NUG cozah fimcawnnak vuanci zung nih fimcawnnak an kalpimi he aa tlak ning tein Matupi peng caan karlak fimcawnnak cu 2021 November thla thawk in nihin ni tiang an kalpi cuahmah mi a si tiah theih a si. Kan theih. CDF Matupi Brigade 1 nih 2025 April ni hra Matupi Revolutionary Organization MR, MRO CDF Matupi tiin a min an thlen hnu ah fim a cawng liomi siangngakchia hna le siangcachim pawl cu anmah duhthimnak le tel loin ralkap tlak dingin a hramhram in an rawt hna i Matupi peng dothlennak phukham phukom hna nih an dirmi zung le zung rianṭuan hna cungah ralhrang bantukin an nawlngeihnak an lak tiah Matupi peng fimcawnnak zung nih September ni ri ah an rak thanh. Hika zong zeidah chim ka van duh i comment pek ka van duh ti ahcun online atu le media hi an biapi taktak. Atu hi sayama pathum an thla ṭhanmi hna hi media nih online chungah kan thanh caah le nan thanh caah an ṭih i mipi nih bia kan thei hin ti an hngal i an thla ṭhanmi hna a si. Zeitindah an tuah hna timi zong kan thei lo. Rak ka le CB ummi le AA pawl cu an cungah thil ṭhalo zei bantuk dah an tuah lai timi zong chim hlah an timi zong um khomi si. I an thlami hna zong hi interview an tuar hna lo caah ka thei lo. Zei bantuk thil ṭhalo zong thil ṭhalo an tuahmi zong um khomi si i zei si poah kha cu um ko sehlaw mah bantuk thil tete media a lang lo ahcun ralkap mipi ralkap ai timi pawl le meuhlan kan do timi pawl nih hi duhpuan cawlcang lai i duhpuan mipi an tlaih hna lai. Duhpuan siasiam an tlaih hna lai. Duhpuan sia an khar piak hna lai. Duhpuan an cawlcang lai caah hmailei zong mah bantuk thil tete a cangmi cu mipi zong nih nan theih ahcun rak kan thanh u, kan langhter lai, kan phuan lai. CC an si ah, CB an si ah, AA an si ah, ZRA an si ah mipi cungah dawcang loin sullam ngei loin ralkap mipi ralkap ka si ai timi hna cu an cawlcang ahcun Chin mipi nih media sinah thong rak kan thanh u law kan si khawh tawk in thong mipi sinah kan langhter lai i an zia kan phuan dih lai tim zong kha tuzing ah van chim chih ka duh i nan ralkap an si ṭih ding an si lo ṭih ding an si lo thil dik lo tete an tuahmi a um ahcun an cawlcang ning ah hin ca ai daw lo tuk cang nan timi pawl a um ahcun The Chinland Information inbox ah ca rak kua. Comment zong YouTube YouTube zong comment zong nan duh le ṭial khawh a si. Mah bantuk tete um ahcun contact rak ka tuah la a si khawh chung keimah zong ka langhter lai timi ka chimchih ka duh i atu cu an thla ṭhan cang hna timi thawngpang kan theih i a ṭha ngai. MRO CDM Matupi in Chin Brotherhood chungtel an si, AA fale an si. Nai ah sullam ngei lo in sayama pathum an tlaih hna i online chung ah kan ṭin tikah an zia ṭhalo an thei i mipi nih kan thei lai ti an phan caah an thla ṭhan hna timi thawngpang kan theih tu ah hmailei zong mah bantuk thil a can lonak ding caah le a um lonak ding caah Chin mipi nih biatak tein media sinah thawng pek le than kho zong rak kan zuam u law ṭih hlah u kan i dirkam ko hna ṭih hlah u nan hnu in kan um ko ṭih hlah u kan si kho tawk in kan mipi zawn kan ruah kan mipi zawn kan ruah caah Thong dik le thil sining a dik tein kan than khawhnak ding caah media kan ṭuan i The Chinland Information timi zong ka dirmi si. The Chinland Information YouTube channel Chinram thawngpang timi zong ka dirmi si timi kha tuziang van chim chih ka duhmi a si. Daw cang lo ah cawlcangmi hriamtlai phu an um ahcun media si zong rak kan than timi kha van chim chih ka duh. Okay a si ahcun a pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak hi thawngpang ṭha ngai a si. Mandalay ramṭhen kahdohnak ah ralbawi Chaw Min tel in sac ralkap 37 an thi. Minung pakua an thla ṭhan hna tiah thawngpang kan theih. Thil sining a tanglei kan van zoh tu hna le Mandalay ramṭhen Natayi le Mahleng peng chungah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Thlakhat chung deng an kul hna i an kah hna caah Major Chaw Min tel in sac ralkap 37 an thi. Minung pakua an tlaih hna pinah meithal zun 40 leng le hriamnam dang tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh kong Myoyin pengkomh Battalion 4 le 10 NATO i People Defence Force nih hin October 23 zan ah phungning tein an thanh. Nizan an thanmi kha tuzing lawng kha van langhter khawhmi a si maw? A luancia September 25 thawk in October ni 12 tiang NATO i le Minghlan peng chungah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Minyat pengkomh Battalion 4, Battalion 10, NATO in People Defence Force le ṭangṭi phu hna nih an kawl hna i kam hnih karlak kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap lei in minung 37 an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai pinah sac ralkap pakua an tlaih hna i meithal zun 40 le drone pawl le jammer pawl tel in hriamnam tam ngai zong tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. Kamhning karlak kahdoh caan chungah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu lei in a nunnak a liammi le hliamhma a tuarmi an um ve tiah Mayan pengkomh Battalion 4, Battalion 10, Natoyin People Defence Force nih an thanh nain A zat tu cu dikthliar nih an thanh lo timi kha tuzing ah van anmah thawngthanh ning in ka van langhter khawhmi siseh law ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun mi sac ralhrang hi an thi thluahmah. Atu i sac ralhrang a thar i a ummi pawl hi tahchunhnak ah defense force bantuk khi an si. Phisawṭhi training ṭha huaha a kai lomi meithal ka a thiam ahcun a za tiin Min Aung Hlaing nih emergency a thlami le ṭingṭang kaitermi hna le mipi mino hramhram in an tlaih i ralram an kaltermi pawl lawng te khi an si. Hi ṭih awk an um lo. Zack Fighter Wave 12 le bang ngei hlah sehla a hram kan bongnak sau tak cang lai. Zack Fighter Wave 12 le drone ti pawl ṭha ṭha missile le rocket ti pawl ngei ca hi Atu tiang kan toi kho lo mi si. Eh, atu a thazaang a ṭhawng ai. A cai lai, rak hngak u. Meithal a pok thluahmah lai Kawlrampi chungah. Election a nai cang. An ṭhuat thluahmah lai mipi ralkap nih. Mipi nih kan ralkap hna kan dirkamh hna hau. Atu bantuk i sac ralhrang 37 an thi an thi timi thawngpang thei ṭhan na duh i sac ralhrang hriamnam ceilak an lak timi thawngpang thei ṭhan na duh ahcun nangmah kut chungah muṭi na mipi ralkap Mipi ralkap meithal kuan, ziankuan, meithal hriamnam ṭha ṭhi nan cawkpiak khawh hna ahcun kan tei thluahmah lai, kan thah thluahmah lai, mel kan nawn thluahmah ko lai. Cucaah kan ral Min Aung Hlaing kan tei khawhnak ding ahcun Chin mipi nan biapi tuk. Teinak hi nan kut Pathian kha cu number one si. E Pathian tel loin minung lei kam in cun teinak hi Chin mipi kut ah um Chin ram dothlennak hi mipi ralkap kut ah um lo. Mipi ralkap cu Chin mipi nih nan bek hna bek up hna hau. Chin mipi nan ṭhawn ahcun mipi ralkap an ṭhawng lai ka ti tawn kha. Cucaah teinak hmu seh a rau hlan ah ti nan duh ahcun ziangkuan, meithal, kuan, hriamnam, uniform tlamtling tein zelpiak khawh i zuam hna ulaw teinak caan na hmuhpiak ko hna lai timi zong kha van chim chih ka duhmi si. Tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar a ummi a um ahcun zong le update tuah khawh kaa zuam te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang kan pe duh na dihlak cu lawmnak tampi kan ngei. Okay, up here, God bless you all. Have fun, guys.